Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian halaman 10 kitab Mi'rajus Salikin ila Maqami Siddiqin, yaitu di antara orang yang meninggalkan ilmu lagi di antaranya. Nah, jadi di antara penyebab-penyebab orang itu lari dari ilmu, meninggalkan majelis ilmu, meninggalkan belajar. Nah, di antaranya yang pertama, nomor satu adalah sifat sombong. Nah, sifat sombong. Nah, jadi sombong itu mun ada di dalam hati kita, nggih, maka orang itu tertegah daripada ilmu. Tertegah dari ilmu. Ada kata-kata ulama, ujar ulama di dalam Sahih Bukhari, perkataan Imam Mujahid, sidin tabi'in, muridnya sahabat, ujar Imam Mujahid, "La yata'allamu al-ilma," kada kawa manuntut akan ilmu. Artinya, jar kita kada kawa belajar. Siapa nang kada kawa menuntut ilmu? Mustahyin, urang nang supan. Wala mustakbirun, dan kada kawa jua memperdapati ilmu, mustakbirun, urang yang merasa sombong. Nah, jadi mangaji jangan supan. Aku ja handak ai mangaji lawan inya tu. Cuma kutiring-tiring, anu, sesingut panjangku. Rupanya mencari guru tu nang tapanjang saku sesingut. Nah, maksudnya sama ini, anum. Aku ja handak ai mangaji cuma supan jar. Anu, anum gurunya. Anu jangan, munnya mau supan kada ulihi ilmu. Ada di kampung tu pengajian guru tuha. Nggih. Jadi yang hadir tu bubuhan nini-nini nang hadir. Deda nang anum-anum, deda, nini-nini pang. Inta. Lalu ditakuni ai nang anum. Oi, nang anum-anum, nangapa kada mangaji? Supan jar, bubuhan nini-nini. Bubuhan nini-nini. Bubuhan nini-nini. Jadi jar ulun bagus lagi, ikam pabungasnya di situ. Nah. Ini nang pian nang tuha-tuha mangaji di sini nah. Nggih, putih hati, berasih hati insyaallah. Hakun bakumpul-kumpul lawan pundukan ngini nih. Gitu. Ada urang tuha nang mangaji. Anu, Guru Anur jar, malam apa pian pangajian? Nggih, jar ulun, malam anu, jar ulun. Oh, malam anu. Ulun ni handak mangaji Guru Anur ai lawan pian. Jadi jar ulun, pian hakun lah mangaji lawan pundukan? Tu pundukan barataan. Pundukan. Urang bakitab. Sanghaja ulun jua sama itu. Jar ulun bakitab. Inta. Oh, nya itu kada jadi jar. Kahandak ulun sama ini, ulun tatap balajar. Araha urang bakitab, araha pundukan. Nuntut ilmu tu napa nang disupanakan? Kahandak ulun jawabannya kaya dintu, salahnya kada jadi gin jar. Gitu. Anu, belum belajar malam Rabu. Nah, jangannya belajar, jawabannya yang kaya tadi ulun tadi. Jadi menuntut ilmu itu jangan supan. Nuntut ilmu yang kedua jangan sombong. Munnya sombong kada dapat jua ya ni nah. Nomor satu penegah ilmu adalah sombong. La yata'allamu al ilma mustahyin wala mustakbirun. Buka di dalam kitab Sahih Bukhari, di dalam Kitabul Ilmi, di dalam Kitabul Ilmu, dibawa oleh Imam Bukhari. Nah, jadi urang sombong kada dapat ilmu. Nang nyata buntung ai ilmu itu seperti air, al ilmu kal ma. Ilmu itu seperti air. Air itu sifatnya mencari apa? Tempat yang rendah. Urang nang hati tawadu, air kada mau mencari tempat yang tinggi, bahkan inya lari lagi. Lari inya dari tempat tingginya, kada hakun beparaknya, inya lari inya. Nah, berarti mun ada urang tu pahatian tinggi, pahatian sombong, pahatian angkuh, jangan harap dapat ilmu. Nang nyata dulu kada dapat ilmu lawan nang inya tuh. Nah, itu ta. Itu ta. Jadi jangan, jangan, jangan sombong. Jangan sombong. Jangan sombong. Jangan sombong. Cinta. Ada lagi kata-kata ulama. Nggih. Ujar ulama, al mutawadhi'u, orang yang bersifat tawadu, fi talabil ilmi, di dalam menuntut ilmu, habarnya al mutawaddi'u fi talabil ilmi aktsaruhum ilman. Urang itu tiring ha pambanyaknya ulihi ilmu. Aktsaruhum ilman. Urang itu pambanyaknya ulihi ilmu. Al mutawadhi' fi talabil ilmi aktsaruhum ilman. Urang yang tawadu di dalam menuntut ilmu, urang itulah yang paling banyak ilmunya. Kama annal makana, kama berarti dalil nih. Tasbih, tamsil. Kama annal makana, sebagaimana bahwasanya tempat, kama anna al makana al munkhafid, tempat yang rendah itu aktsarul buqa'i ma'an, paling banyak buq'ah, paling banyak tanah, paling banyak tempat, ma'an, menjihat banyunya. Semakin rendah tanahnya, ya kah, semakin banyak tampungan banyunya. Urang hilir tu urang rendah, urang hulu tu urang tinggi. Oleh karena itu, banyu itu datang di hulu, turun ke hilir, turun ke hilir. Nah, jadi tempat yang paling banyak banyunya adalah tempat yang paling rendah. Dintu jua, urang yang paling tawadu adalah urang yang paling banyak dapat berkah ilmunya. Gitu. Apalagi kita sekolah agama, buntung lah. Sekolah agama tu, buntung ai, bukan semata-mata bepintaran haja, kada. Lain sekolah umum. Ya kah? Kita sekolah agama ini, di samping kita pintar, kita dapat, di samping itu kita bahahadaman lawan guru, batatawaduan lawan guru. Itu ta sama itu ta, bahahambaan lawan guru. Jadi semakin mahamba, semakin tawadu, semakin bekhadam, insya Allah urang itu ilmunya berkah kena. Seandainya kada dapat jua mengaji, kaina insya Allahnya bukaan aja kena, timbulan aja, pahaman aja, pahaman aja. Nah, jadi oleh karena itu, inilah pentingnya tawadu. Hati-hati dengan sombong. Nah, kita lihat sambungannya. Ilmu terkadang diletakkan Allah Ta'ala kepada orang yang miskin. Orang miskin, kada kaya. Itu tuh di dalam Ta'limul Muta'alim, terkadang antara sugih dengan pintar itu terkadang Allah kada mengumpulkan secara galibnya, secara 75 persennya. Cuma ada haja urang tuh sugih plus pintar. Di dalam sarahnya tuh seperti Abu Bakar, ya kah? Abu Bakar sugih pintar. Utsman bin Affan, Abdurrahman bin Auf, sugih plus pintar. Cuma menurut Galib, terkadang orang yang cerdas itu, terkadang orang yang dapat ilmu itu, orang nang hafal Alfiyah, hafal Mutamimah, terkadang inya urangnya hidup daikul maisyah, hidup sederhana, hidup sederhana. Itu tuh perkataan di antara perkataan Imam Syafi'i, di antara hikmah hidupku sempit, di antara hikmah hidupku miskin, hidupku susah, aku mengaji pendapatan. Ngaji pendapatan. Jadi pondokan jangan putus asa. Ialah putus asa. Ada istilah anak singkong jadi mantri. Lain anak Kentucky lain. Lain anak amas lain. Anak singkong, anak gumbili, wong deso. Ada di HP tuh, di berita, di berita. Inya nilai SD matematika tertinggi. Ibta ka Ibtanas kah ngarannya tuh, kelas 6 tuh. Nilai paling tertinggi se-Indonesia. Urang mana nah? Urang kampung, urang desa, urang susah. Nilainya tinggi. Barangkali wallahu alam karena inya faktor susah tuh handak beremian tuh kadada lurung inya. Lain nang beduit tumat udung-udung ka Murjani, anak acil dibawa, inya modelnya ganal, sepeda motor kaya belalang sambah gitu. Yang miskin, yang susah pundukan besepeda tinjak, siapa hakun bebuat? Risih bedahulu. Nah, jadi ada aja hikmahnya. Jadi mengaji rajin gitu ta. Ya kalo, lawan jua bepikir sakulah bujur-bujur, hidup sudah susah, mudah-mudahan berkat sakulah maubah nasib. Karena maubah nasib itu bukan banting tulang, bujur-bujur sakulah, bujur-bujur mangaji sampai tuntung. Kada usah maubah nasib tu banting tulang. Apalagi awak kurus bedahulu. Kada usah gin dibanting-banting, patahan kena. Gitu ta. Bawa sakulah, bawa bujur-bujur mengaji, bujur-bujur mengaji. Gitu. Jar arwah kuitan, aku dan nakai nah kada kawa mengaji, ikam nak, nak. Ikam nakai mun kada mengaji nang kaya aku jua hidup. Bujur-bujur ngaji nak lah. Mudahan nang, nah. Lalu urang susah ni inya bujur-bujur mengaji karena inya kepingin hidupnya tanyaman pada kuitannya. Kuitannya jua menyuruh sama ita. Lagian sudah sugih, sudah sugih, lalu timbul kan sudah sugih. Ini ta, lalu bepikir ini kurang, kada tamahir taasah akal utak. Nah, sama itu. Nah, jadi sekali lagi, galib itu artinya antara akal dengan kesugihan itu galibnya kada terkumpul. Cuma banyak haja urang itu sugih dan pintar. Nang kaya pundukan nang mangaji ni pang nah. Nah, bakandaraan datang ke sini. Inya beduit tuh. Ya kalo, dan inya pintar. Amin. Nah, kaya Abu Bakar, Abdurrahman bin Auf, Utsman bin Affan. Nah, sama itu. Muda usianya, anum ja urangnya, cuma bisa menggunakan umurnya. Itu ta, bisa menggunakan umur. Jadi disayangi ai umur. Anu, beuntung lah umur kita ini, beuntung ai lakon kaya tanah. Mirip kaya tanah atau mirip kaya memori. Memori. Kita ni banyak lagi tanah nang kosong. Kita banyak lagi memori nang kosong. Ya kalo, sayangnya umur dibuang-buang. Jaka nih lah, jaka, jaka. Kita di lingkungan nih pang. Lingkungan nih nah mempengaruhi kita. Nang kita nih nang Nang bebepandiran, tetetawaan, bejejalanan, HP, ya kalo, nonton drakor, nonton kemos, ya kalo. Jaka nih, jaka lah mahapal Quran, bisa berapa juz sudah? Jakanya mahapal Alfiyah berapa bait sudah? Jaka mahapal Jurumiyah bisa khatam sudah. Cuma kita kada takasitu umur kita, akal kita. Lalu nang kakaya ini jua. Nah, ada urang anum digunaakannya mulai inya kakanakan, barangkali lingkungannya mempengaruhi, entah kuitannya hafal Quran, lalu anaknya lagi halus sudah terdidik sudah. Jadi umur berapa tahun hafal Quran. Kita ke Masjid Nabawi, di Masjid Nabawi itu kiri kanan tuh banyak kakanakan nang mahapal Quran ta. Ulun bisa liwat ta, ulun tiring ilihatnya sudah hafal 20 juz. Padahal kakanakan tuh kaya anak saurang. Ulun sambil bajalan, sambil garabakan banyu mata. Mengapa garang tuha kaya dini, sajuz gin kada hafal. Han, rasa tabuang umur. Kamana lagi anum? Main kalayangan tuh pang, main bula, sepidaan, ayo marasa-rasa. Iya kalo, nah, lingkungan lih, lingkungan, lingkungan, lingkungan. Nah, jadi ada urang itu anum ja urangnya, alim luar biasa. Dan hina keadaan zahirnya. Hina keadaan zahirnya. Hina keadaan zahirnya. Nah, ini ujian ini nih, ujian nih, ujian nih. Nah, contoh ada. Seperti Nabiullah Adam alaihi salam diciptakan daripada tanah dan jauh lebih muda daripada iblis. Iblis tuha, dari api pulang. Nya di kitab itu ada namanya palak, ada aplak, aplak, ada aplak, ada anasir. Kalau aplak itu alam, alam langit, itu namanya aplak. Ya kah? Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtul aflak. Kan itu tah. Aras termasuk aflak. Aflak yang paling besar, palak yang paling besar adalah aras. Nah, matahari, bulan, bintang itu termasuk aflak jua. Jar urang belajar ilmu palak, jar, ilmu palak. Nah, aflak. Nah, ada namanya anasir. Anasir ini di bumi. Ada ardun, ada samawat. Kalau samawat langit, itu namanya aflak. Kalau ardun bumi, bumi ini namanya anasir. Nah, anasir itu ada empat. Apa anasir tuh? Paling tinggi anasir adalah api. Cucuk kaya iblis tuh sombong. Ya kalo, sombong. Inya rasa tinggi. Ka bawah pada api, turun pada api, angin. Jadi angin itu adingnya ulih si api. Apalagi mana beangin, mana kebakaran. Capat rumah habis. Ya kalo? Nah, di tata buntung ai ta. Jadi api, api itu bakubar-kubar inya. Nah, bakubar-kubar api itu. Api bisa melahirkan angin. Memang kawannya angin, api itu. Gintu tuh kita menyalai api itu kan. Bahari kuitan itu kada nang kumpur gas pang. Ya kalo, anu, sebelum kumpur gas tuh kan kumpur hok yang kaya pakai minyak gas bahari. Nah, sebelum kumpur hok minyak gas tuh nah, bakayu bahari. Mahidupinya tuh ya nang pakai buluh. Yang suah tahiyut ka muntung. Apa debu ka muntung. Urang mahiyut tuh sintu. Jangan. Ya. Bara api ka muntung. Nah, jadi di tuh kayu tuh nya angin, kau anginnya angin. Jadi api turun ke tanah, ke bawah angin. Angin turun ke bawah air. Air tu adingnya angin. Oleh karena itu, air itu kalah dapatnya angin. Hujan tu munnya mau beangin, capat taduh, nya dibawa ulih angin. Nang ngalih tu hujan kada sing anginan, ya nang seharian hujan. Seharian. Mudahan capat surut. Maras Banjarku. Banjarku banjir. Pil Banjar banjir. Mudahan capat surut. Amin ya Allah. Kan tetap. Nah, ada lagi di bawah banyu. Di bawah banyu hanyar tanah. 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 Jadi tanah itu adingnya si banyu. Adingnya si banyu, adingnya si banyu. Pian coba rasa-rasa lah, kita nih, awak-awak kita nih lah, limbui paluh, lalu bekipas angin, karing inya, kalah inya, paluh tu, paluh tu kan banyu, dapatnya angin, alah inya, alah si karingnya, karing, karing. Nah, ketika awak kita ampih bapaluh, karing, coba begamat digusuk, rapaian tanah. Berarti tanah tu datang di mana? Di paluh. Paluh tu asalnya air. Nah, dintu tu buntung eta, dintu tekam, inta. Nah, itu tu nang sombong tu, si iblis tu sombong. Inya rasa anasir paling tinggi. Sedangkan Nabi Adam anasir paling randah. Ini nang ampat ini beuntungnya tepecah dua, kita pecah dua. Satu dengan dua bakawan, kemudian tiga dengan ampat bakawan. Oleh karena itu, tanah itu kawannya air. Air kawannya. Karena tanah tu mun kadada air, tandus, kada subur, gersang, kada kawa ditampa jadi Nabi Adam. Jadi Nabi Adam itu kan dari tanah, cuma bercampur dengan air. Nah, dinta. Lalu inya nang kaya bata jua, kaya uurangan jua. Mun kada dibanyui, rahai. Tahukah rahai? Rahai, rahai tu diulah tangan, pacul tangannya. Ketika bebanyu inya lalu nyaman dibantuk. Ya kalo, nyaman dibantuk, dinta. Lalu diangini karing inya, nah karing. Yang ditiup roh. Nah, ditiup roh. Hidup, ketika hidup ada gerak, ketika ada gerak ada panas. Kada percaya, japai katiak, panas. Itu. Jadi Nabi Adam itu memang dominannya asalnya tanah. Cuma sidin mengandung air. Cuma sidin mengandung angin, roh, reh. Ya kah? Dan sidin mengandung api. Panas itu ada di awak. Dinta. Jadi iblis ini sombong lawan Nabi Adam. Nah, iblis kada tahu hakikat Nabi Adam itu murakkab. Sedangkan iblis itu basit, anu, api tunggal. Kalau Nabi Adam itu ampat anasir tu ada di diri Nabi Adam. Jadi ampat elemen kah jar urang. Ampat elemen itu ada di diri Nabi Adam. Di diri Nabi Adam tu ada tanahnya, ada airnya, ada anginnya, ada apinya. Oh, guru, berarti Nabi Adam tu avatar lah. Lain lagi. Nah, itu tu buntung ai. Itulah ampat elemen, inilah batang tubuh kita. Tinggal aplaknya aja lagi, aplaknya aja lagi. Mudahan di hati kita ada ilmu ma'rifah, ilmu syariah, ada bulannya, ada mataharinya. Ya kalo? Tinggal aplaknya aja lagi, aplaknya aja. Mudahan sabar, syukur, rida, tawakal ada di hati nang bebuhan bintang-bintang itu nah. Al ilmu nur, sabar itu nur. Jadi awak kita ni alam asgar. Adapun yang kita lihat ini alam akbar. Fi anfusikum afala tubsirun. Nah, sama itu tuh buntung ai. Jadi alhasil Nabi Adam alaihissalam dicipta dari tanah dan jauh lebih muda daripada iblis. Maka iblis sombong, kada hakun sujud lawan Nabi Adam. Lalu kada dapat rahmat Allah, bahkan dapat laknatnya Allah. Nah, jangan sampai orang yang merasa kaya atau lebih tuha atau lebih mulia tiada mau duduk di majelis ilmu agama. Sugih, mudahan sugih tawadhu. Bapangkat, mudahan bapangkat tawadhu. Tuha, mudahan tuha tawadhu. Umpat duduk di majelis ilmu, sekalipun gurunya anom, gurunya miskin, gurunya kada bapangkat. Cuma ilmu Nabi, ilmu agama dikayah inya. Ambil, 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 ambil. Umpat mencibuk, umpat mencibuk, umpat mencibuk. Jangan sombong, jangan sombong. Jangan kaya iblis, kada hakun sujud lawan Nabi Adam. Ya kalo? Nah, sama itu. Pian munnya membaca kitab Minhaju Jawin Nazar, usul hadis, kita kelas 3 Aliyah Darussalam. Nggih. Nah, di dalam kitab Minhaju Jawin Nazar itu ada beberapa riwayat melajari kita supaya kita tawadhu, jangan sombong. Nomor satu. Yang pertama, ada riwayat sahabat anit tabi'in. Sahabat manghaji lawan tabi'in. Padahal saurang betamu lawan Nabi Muhammad, melihat lawan Nabi Muhammad. Cuma ada tabi'in, tabi'in ini muridnya si sahabat, sahabat nang lain, dintu pahamannya. Cuma inya cangkal mengaji, cangkal mengaji. Nggih, lalu sahabat nang tuha ngini maninggal, ilmunya ka tatabi'in. Ada sahabat anum, cuma tuha jua kemudiannya. Lalu sidin umpat duduk mangaji lawan tabi'in. Berarti riwayatnya riwayatus sahabat anit tabi'in anis sahabat an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi riwayat sahabat kepada tabi'in, tabi'in kepada sahabat, sahabat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang bahari tu kada gengsi dong. Kalau ya supan mangaji lawan tabi'in, unda sahabat. Dada urang bahari tu dada. Buka kitab Minhaju Jawin Nazar. Buka kitab usul hadis. Ilmu Nabi Muhammad itu dikayah inya. Cuma inya mengaji lawan sahabat. Saurangnya sahabat jua, cuma kada sama lawan sahabat gurunya inya. Kada supan mengaji urang bahari itu lah. Dinta. Mudahan jangan sombong. Satu, satu. Jangan sombong dengan tuhanya. Jangan sombong dengan saurang mantang-mantang sahabat. Ndak. Urang bahari sahabat mangaji lawan tabi'in. Satu. Yang kedua, ada riwayat namanya sama ini, riwayatul akabir anil asagir. Riwayatul akabir anil asagir. Mengambilnya ilmu orang yang besar kepada orang yang kecil. Kecil. Ibaratnya tuh kayak Imam Ghazali itu lah. Imam Ghazali, imam besar, orang nang ahli fikih. Ya kalo, belajar lawan gurunya Ahmad Al-Ghazali. Sekalinya Sidin gawian di pasar aja. Pintar. Lalu mengaji. Pian mengaji lawan ulun leh. Pian imam besar, pian, ulun nih kaya ini pang. Kada, nggih, pian gurunya ading ulun Ahmad. Pintar. Umpat mengaji. Ayo ja sidin. Cuma ada syaratnya, bersihi pasar dulu. Bersihi pasar. Gitu. Bersihi pasar. Ketika membersihi pasar tu handak memacul ka tai lasan. Jangan dipacul tai lasannya. Biar pakai tai lasan. Lalu disingsing, jangan disingsing. Biar ja igat, nyaman haja ditapas. Wah, kada gagampangan nang tajallulin nafsinya itu nah. Iya kah? Nang at-tajallul nang awwaluhum zillun wa akhiruhum izzun. Awal-awal nuntut ilmu tu hina. Kada papa buntung ai hina di dalam nuntut ilmu. Kaina bulik ikam jadi urang mulia kaina. Ya Allah, itu tak. Jadi ulih karena itu, anu, tajallulnya itu nah. Ini namanya urang bahari akabir mengaji kepada asagir. Di dalam kitab tu jar ada tiga. Ada tuhanya masalah umur. Umur. Contoh ada Imam Az-Zuhri maambil ilmu kepada Imam Malik. Imam Zuhri ini tuha, sedangkan Imam Malik, gurunya Imam Syafi'i, itu anum. Ini urang bahari itu dintu, kadada sumbung, kadada gingsi nih. Guru Salhan, ada nang tuha-tuha berapa urang, ada Habib, ada nang lain-lainnya, duduk mengaji. Mudahan hati kita sama itu. Amin ya Allah. Kadada rasa tinggi hati. Ya kah? Nang kaya Imam Muslim mengaji dengan Imam Bukhari. Pian munnya membaca tarikh, Imam Bukhari itu urang Ajam, Imam Muslim itu urang Arab. Ternyata Arab mengaji lawan Ajam. Kadada gingsi urang bahari. Kalau ai ujar Arab, unda ni mulia, unda ni Arab. Unda Arab, itu Ajam, apa unda mengaji lawan si Ajam ngintu. Oh, dada, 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 dada. Bahkan ujar ulama, laulal Bukhari, laulal Bukhari la zahara Muslim. Seandainya kadada Imam Bukhari, kadada Sahih Muslim. Karena di antara gurunya Imam Muslim adalah Imam Bukhari. Ingatakan, Imam Bukhari Ajam, Imam Muslim Arab. Jadi urang bahari itu kada mementingkan, oh, aku ni nasabnya anu, aku ni sukunya anu. Yang dipandang ilmu Nabi Muhammad di itu. Ambil, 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 ambil. Yang kedua, ada lagi urang itu akabir-akabirnya fil ilmi. Tadi fis sinni umur, ini fil ilmi. Apa contohnya? Seperti Imam Malik mengaji kepada Abdullah bin Dinar. Imam Malik mujtahid, alimun kabir. Sedangkan Abdullah bin Dinar itu alim-alim, cuma kada sealim Imam Malik. Urang bahari itu kada gingsi, alim ganal tu nah, mengaji lawan urang nang alim biasa, nang mastur, saurang masyhur. Ndak. Ini pelajaran bagi kita, luar biasa urang bahari. Yang ketiga, ada akabirnya fis sinni wal ilmi, langsung double dua. Ilmunya tuha, umurnya tuha, mengaji kepada urang anum dan kealimannya di bawah pada saurang. Banyak nih, tak, banyak tak. Banyak nang kaya itu, banyak tak. Itu. Ya kalo, ibaratnya tuh guru, guru, paguruan, paguruan, paguruan mangaji lawan murid. Ngaran guru tuh tuha kada? Ngaran guru tuh alim kada? Ngaran murid tuh anum kada? Ngaran murid tuh hanyar mangaji kada? Urang bahari tu, masya Allah. Saurang tuha, saurang alim. Mangaji lawan nang anum, murid saurang lah pulang. Nang ini nang dicari nah, nang di dada nih, nah, nang di dada nih nang dicari urang. Kebersihan hati dicari urang. Kalau cari ilmu, sudah ada mengaji sampai ke Mekah-Mekah. Nang di dada dicari urang, ilmu laduni nang dicari urang, ilmu wahbi supaya dapat. Syaratnya hati bersih, syaratnya. Nah, itu ta. Itu urang bahari ta. Dua sudah lah. Ah, yang ketiga, yang ketiga. Yang ketiga, ulun malajari menuntut ilmu tu jangan sombong. Yang ketiga ada riwayatul aqran. Kawan mengaji lawan kawan. Jangan sombong, jangan kada apa. Kawan mengaji lawan kawan pian nih nah, sekolah, sekolah ya kalo ada kawan sabangku nih pintar nah, pintar. Nahunya bagus, sarafnya bagus, balagahnya bagus. Saurang mustang, muslim tanggung. Nahu tanggung, balagah tanggung. Bahanu turun, bahanu kada, sanuh turun guring. Dimapa kada mustang, muslim tanggung. Ayu, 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 bawa kawakah malajari balagah, kawakah balajari mantik, kawan, kawan. Anu, jangan supan minta bacakan lawan kawan salokal tu, jangan supan. Munnya perlu ading kalas, ading kalas. Tajhiji, tajhiji. Uma nih anu banget ini nih. Hina banget. Memang hina di dalam menuntut ilmu. Munnya merasa mulia nuntut ilmu, kada usah nuntut ilmu. Karena ilmu kada turun ke hatinya. Sama itu pang. Istifadahnya tuh nah. Nah, istifadahnya tuh dinta. Jangan gingsi pang. Han, jadi riwayatul aqran ngarannya. Tiga sudah. Nah, yang keempat pulang, yang keempat. Nang melajari jangan sombong. Yang keempat ada namanya riwayatul aba anil abna. Riwayat abah maambil ilmu lawan anak. Jadi anak alim. Saurang tuha ai, cuma tuha-tuha cari duit. Anak anum, cuma inya mencari ilmu. Lalu alim inya, jangan sumpan duduk mengaji di hadapan anak saurang. Mudahan paham. Munnya sombong, nah, mirip lawan iblis tadi teh. Jangan, jangan, jangan. Ayo, ayo, jangan. Istifadah, istifadah. Nah, jadi ada riwayatul abai anil abnai. Bahkan kita belajar hadis, ampun maaf ulun kalumpanan, cuma waktu belajar itu hadis yang mana, itu ada lagi laki mengaji lawan bini. Jangan supan. Jangan supan. Lakinya tafaquh fiddin, bininya tafaquh fiddin. Lakinya tazizi. Belajar daraba-daraba. Jangan supan, jangan supan. Jangan supan. Al ilmu khairun minal mal. Ilmu itu lebih bagus daripada harta. Munnya harta mawaris, mengapa ilmu kada diwaris? Anak munnya mati, bisa lah tadulu anak mati hanyar kuitan? Bisa. Munnya anak mati, anak beduit, abun dapat waris kada? Dapat waris abun. Ya kalo, seperenam abun beserta ibin, seperenam abun ma'al asabah beserta bintun. Ya kalo? Han? Atau asabah tunggal abun, kadada ibin, kadada bintun. Berarti kuitan maambil ha ka duit anak. Kok masa ilmunya kada diambil? Bini mati, bini sugih. Dapatlah laki waris. Dapat. Dapat waris. Seperdua mun kadada anak arwah, anak bini. Ya kalo, seperempat munnya ada anak bini. Kok masa harta bini diwaris? Kok ilmunya kada diwaris? Jadi urang bahari tu dada urang tu sombong tu dada. Dada sombong. Mudahan hati kita ni barasih nah. Nang nyata dulu kita melatih nafsu kita jua pang, melatih nafsu kita mahinaakan diri kita. Kita ni angkuh, kita ni sombong, rasa sugih, ya kalo, rasa mulia, rasa tuha, rasa bepangkat, rasa, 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 rasa. Hilangakan rasa ngintu. Munnya ada rasa itu, kita kada dapat ilmunya Nabi kita Muhammad. Nah, apa yang mulia itu ilmu. Sama itu. Nah, ulun mamadahi anak-anak ulun nih, ngatakan nak lah, anu nak ai mangaji bujur-bujur, bakhadam lawan paguruan, bakhadam lawan kawan. Inda ta, ini anak Guru Anur nih, jangan buang, buang. Cuma jangan jua dibuang, aku lain anak Guru Anur, jangan. Menghilangakan kuitan pulang, jangan. Artinya jangan memandang martabah tu jangan. Kaina kulir tajalul, kulir mahamba, karena rasa mulia. Itu ta. Ada kalau di Ta'limul Muta'alim, Khalifah Harun Ar-Rasyid lah, lawan Imam Asma'i lah, yang anak sidin manumpahakan banyu baudu. Anak raja, anak raja manumpahkan banyu. Nah, itu sampai ke batis malihat Harun Ar-Rasyid manumpahakan ke anu, cirat ke, baudu batis nih. Lalu dilihat sidin, anak sidin itu tangan manumpahakan banyu, tangan sebelah kada menggusuk. Ditagur Harun Ar-Rasyid, "Wahai Imam Asma'i, ulun manyuruh anak ulun lawan pian mendidik inya di samping melajari ilmu, mendidik akhlak. Apa pian kada suruh? Tu tangannya nganggur sebelah, sebelah manumpah, sebelah menggusuk." Kan kada gegampangan. Kalau kita, apa anak dihulunakan jadi budak di pesantren? Gitu, umpama. Jadi budak pesantren. Lain, lain budak lain. Lain budak lain. Inya khidmah, inya bahadam. Man khadam khudim kena. Sayyidul qaum khadimuhum. Nya abduhu hanyar wa rasuluhu. Ya kah? Nah, sama itu. Lawan beruntung ai lah ulun melihat urang pintar itu urang yang bakhadam. Ulun duduk, nah, ceramah kah apa kah. Santri banyak. Oh, guru kada bebanyu. Oh, inya mandak banyu. Berarti kan urang tu pintar, nang lain kada sampai bepikir, inya sampai bepikir. Berarti urang bahadam tu urang pintar. Dintu memaham. Ketika inya bahadam lawan guru, guru ini satu urang menempati satu kampung masyarakat, ya kah? Lalu kaina inya bulik ke masyarakat, inya bahadam pulang, bahadap lawan urang kampung sakampungan. Mulia inya, mulia inya nyata, mulia nyata, mulia inya. Jadi sesepuhnya, jadi tokoh masyarakat. Inta. Jadi berkat bahadam lawan guru saikung, lalu inya bulik ke benua, iya kah? Maka inya bahadam lawan urang sakampungan. Maka urang kampung tu memuliakan lawan inya. Inilah awaluhum zillun wa akhiruhum izzun. Inilah perkataan Abdullah bin Haddad sama dengan perkataan Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas. Apa gerang? Ketika aku muda, ketika aku anum, aku menuntut ke seluruh guru. Guru ini, guru ini, guru ini, belajar ini, belajar itu. Sekarang aku sudah tuha, urang sabarataan mendatangi aku. Karena ilmu anu di aku, ilmu anu di aku, guru anu meninggal sudah. Napa urang ke aku? Han dintu tu buntung ai. Itu ta. Jadi man talaba tuliba. Siapa yang menuntut, kaina inya dituntut. Ya kalo, siapa nang mendatangi urang, inya kaina didatangi urang. Ya kalo? Nah, urang menuntut tu wajar hina. Urang yang dituntut wajar mulia. Saurang handak, lain urang dikehendaki. Sama itu. Jadi sabar. Mudahan sabar di dalam menuntut ilmu. Amin ya Allah. Nah, sudah. Itu beberapa contoh-contoh, artinya urang bahari kadada gingsi dong. Nah, ini anakku nih, apa mengaji lawan anak? Wah, ni anum nih, aku tuha, apa mengaji ke anum? Ni ajam nih, aku Arab. Dada urang dada, dada sama itu dada. Dada. Kadada. Duduk urang mangaji. Berasih hati urang bahari. Hendaklah ia mengikuti Nabiullah Musa alaihi salam yang seorang rasul, nabi dan rasul, belajar dengan Khidir alaihi salam. Khidir itu nabi aja, garisi nabi, kada rasul. Jadi Nabi Khidir itu nabi, kada rasul. Rasul dengan nabi taharat apa? Taharat rasul. Rasulnya nang 25 tu lah pulang, ulul azmi lah pulang, nang di dalam lima ngitu tah. Dimapa kada mulia Nabi Musa? Ternyata disuruh Tuhan belajar lawan siapa? Belajar lawan Nabi Khidir. Ini pelajaran bagi kita. Jadi martabat itu kada menghalangi menuntut ilmu, belajar kepada orang yang di bawah martabat inya. Padahal ia seorang nabi saja. Firman Allah Ta'ala, "Qala lahu Musa, hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ulimta rusyda." Ada tiga nang digarisi. Nang tiga digarisi, tiga kalimat. Tiga kalimat digarisi itu menunjukakan gaya tu tawadhunya Nabi Musa. Apa? Yang pertama digarisi, hal attabi'uka. Qala lahu Musa, berkata lahu kepada Khidir ulih Nabiullah Musa. Apa ujar Nabi Musa? Hal attabi'uka, bulihlah, ada istibham, bulihlah ulun umpat belajar lawan pian? Hal, hal attabi'uka. Jadi di dalam tafsir itu jar, lam yaqul, Nabi Musa tidak mengata sa'attabi'uka bitakrir, tetapi bi istibham. Kalau bitakrir kan sama ini, anu, ulun handak mangaji lawan pian. Ulun handak mangaji lawan pian, itu namanya takrir namanya. Istibham tuh sama ini, bulihlah ulun mangaji lawan pian. Ini lebih rendah, lebih elok, lebih tawadhu daripada aku handak belajar lawan hampian. Lawan bulihlah ulun mangaji lawan pian. Itu lembut nang hal itu. Hal itu istibham daripada takrir, membuang hal. Ini satu nih. Kalimat hal attabi'uka itu dalil menunjukkan yang pertama tawadhunya Nabi Musa kepada Nabi Khidir alaihissalam. Pakai hal, istibham, kada membuang hal, kada nang sa'attabi'uka. Aku ngikuti pian nah, aku belajar lawan pian. Itu kaya memerintah, kaya satu. Yang kedua, yang digarisi. Ini tawadu jua ngini. Tawadu jua ngini. Ini dari Allah ngini. Ini wahyu nih. Ala an tu'allimani. Jadi mengikuti-mengikutinya supaya, ala tu supaya, ala tu sababiah, supaya pian malajari akan ulun. Sret. Di dalam tafsirnya, faja'alahu nafsahu taliban, menjadikan Nabi Musa akan dirinya taliban, hal keadaannya menuntut, meminta, memohon. Ini data. Anu, lajari ulun, lajari ulun, lajari. Itu tuh buntungnya itu an tu'allimani itu. An tu'allimani itu. Ulun kalumpanan Habib siapa, cuma kisah Abah Guru itu. Jadi Habib ini handak ziarah ke Palampaian. Cuma mampir dulu ke Sekumpul. Nggih. Jadi ujar Abah Guru, anu, sama ulun, Bib. Kena kita ke Palampaian sama ulun. Cuma pian mobil ulun. Jadi jar Abib itu anu, jangan kita mobil masing-masing. Anu, endak Bib, Abib punya mobil ulun, ulun ikut ke Pelampaian. Ah, apa kaya itu ha? Oh, sakalinya abah guru tu kapingin samubil. Karena munnya samubil lawan urang alim, urang alim ni munnya bapandir dapat napa? Dapat ilmu. Munnya bapisah, nang ada-ada ai. Nah, dintu, itu Bu Untung ai nang hal attabi'uka itu gitu tu. Hal attabi'uka supaya apa? Supaya an tu'allimani, dapat ilmu. Nah, tu namanya faja'alahu nafsahu taliban tu itu ta. Dua. Taliban tu kan urang hina tuh. Urang nang maminta. Dua. Yang ketiga pulang kalimatnya mimma ulimta rusda. Minnya litab'id. Min masuk ke ma. Ma itu mubham. Maka min di situ bimakna ba'dun. Ya kah? Lalu diartii sama ini. Arti an tu'allimani mimma ulimta rusda, daripada sebahagian ilmu nang pian manunjuki, nang pian tahu. Walam yakul, ditafsir, Nabi Musa tidak mengata kullu ma indaka. Lajari ilmu seluruh di kayah pian. Kullu ma indaka. Itu agak memerintah, itu agak sombong. Ulun handak belajar seluruh ilmu di pian. Ulun sedut ilmu pian seberataan. Nyaman ulun lebih alim pada pian. Oh. Kada kaya itu ta. Kada kaya itu ta. Ada kalo kisah anjing belajar lawan kucing. Belajar sudah. Apa-ngapa jurusnya. Jadi ujar si anjing, "Nggih, adakah lagi ilmunya?" Ujar si kucing, "Habis sudah." Dusta ngini. Berdusta. Ini pasti ada lagi disimpan. Kada, habis sudah. Ya, hari ini ikam aku igut. Aku makan. Apa ada melihat itu bukah kucing naik ke atas pohon. Lalu si anjing, nah, jar anjing, ilmu nang ini dilajari. Rupanya anjing kada kawa naik pohon. Nah, dintu, ampun maaf jar kucing, ini jurus terakhir. Munnya kulajari, ikam pasti naik mengapung aku. Nang ada haja ikam handak membantai aku sudah. Kayapa ikam alim pada aku? Dintu, jar anjing, awas ikam turun sampai ke tahi-tahinya ku makan. Ya, nang kucing tu munnya bahira manukupi ka tahi. Karena takutan dimakan anjing. Nah, itu munnya percaya hungang. Bujur jua kah kisah ngintu ta. Dintu. Jadi nang kita sahid itu, kita tu menuntut ilmu tawadunya, artinya sama ini. Berarti Nabi Khidir tu alim bener. Saurang minta sedikit ja. Kada nang meminta seluruh ilmu. Nang kalimat hal attabi'uka, kalimat ala an tu'allimani, kalimat mimma ulimta rusda. Fakana dzalika ghayatat tawadhu li Musa li Khidir alaihissalam. Inilah puncak tawadhunya Nabi Musa kepada Nabi Khidir alaihissalam. Pelajaran bagi kita, at-tawadhu liman ya'khudhul insanu anhu. Bersifat rendah hatilah liman, bagi guru, ya'khudhul insanu anhu, yang mengambil manusia, murid, anhu, daripada itu man. Nah, jadi kita disuruh, beruntung ai, lawan urang nang malajari kita bersifat rendah hati. Ingatakan tadi, semakin rendah, semakin beilmu. Semakin rasa tinggi, semakin kurang ilmu. Mudahan ilmu kita berkah. Bahkan banyak ulama yang mulia ikut di majelis muridnya supaya mati di dalam menuntut ilmu pula dan mengharap fadilah menuntut ilmu dan mengajarkan ilmu. Nang kaya Guru Seman mulia mengaji duduk di majelis Abah Guru Sekumpul. Dintu jua jar Guru Salim Ma'ruf. Kuitannya guru almarhum Guru Khalil, Guru Salim Ma'ruf, ya kalo, pangarang Mantik Qaulul Mu'allaq tah. Ya kalo, mangaji jar duduk lawan Guru Samman. Han jadi urang-urang bahari itu dintu jar. Guru Abdul Qadir Hasan, guru tuha. Ya kah? Babica ka karaton jar, umpat duduk di majelis Abah Guru Sakumpul. Han, ayu, bagusnya hati-hati guru-guru kita di Martapura nih. Gitu, beresih, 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 beresih. Ada urang pian baucap lawan ulun, Guru Anur, pian kan di Martapura nih, urang Amuntai, urang Halabiu di Martapura. Kada anu lah di Martapura. Nah, jar ulun, di Martapura itulah guru-guru urang hati-hati beresih. Seandainya ulun di luar Martapura, bisa ada urang hiri dengki. Ulun di sini beresih urang. Urang hati beresih. Beresih hati. Dada gaduhi urang, urang himung lagi. Nah, jadi oleh karena itu mudahan hati kita beresih. Amin ya Allah. Nah, kemudian yang kedua selagi akan datang di antara penegah ilmu adalah malu supan yang tiada benar. Selagi akan datang, mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita saleh salihah, mudahan kita mati husnul khatimah. Al-Fatihah.